hamba. Jak bak ureuëng sibah na péng. Tapi peue keu péng nyan haleue, ya. Nyan bah haleue tapakék keunan, péng nyang jatah nyan bak ureuëng laén tapakék keunan, nyan pakriban? Nyan bah jih hana göt. Nyan bék an taneuk peugah nyan, meuseudeukah mantong taneuk jok 5000, tapi malée gobnyan ureuëng teuhoreumat, bah tajok 20. Nyang 15 nyan lé ureuëng nyang teurimong nyan hana hak geumilék, han sah geumilék, kareuna hana ikhlaih ureuëng jok. Nyan nyang ata droe jijok keudroe lom. Nyang seunang jijok limong, tapi malée bah kujok 20. Nyang sah geupajoh limong. Teuma pat geuteupeue hana sah teungku nyan teuma? Hana geuteupeue gobnyan, teutapi pada hakikat droe jih han sah. Hana ikhlaih. Nyang geukheun, nyang bak jigoda lé syaitan bunoe, bak deungon hawa, taanggab tanyoe tapeubuet buet keubaikan nyang ka göt, kan? Nyang lagée tapeugöt santunan aneuk yatim. Lakée péng inoe idéh, inoe idéh, sehingga meusapat péng 50 juta. Nyang bloe ateueh leumo, bloe leumo, bloe kanot, bloe beulangong, segala macam. Peugöt khanduri. Tinggai péng 10 juta. Bloe di ija krông keu sapo, meupadum krek ka neumiet asoe péng lam amplop 200 ribée. Nyan teukhém-khém di keudeh, tanyoe panitia carông that tamita péng, tapeugöt santunan aneuk yatim. Nyan, péng 50 juta, ija sikat sapo meurumpok. Nyan tapeugah teuk, toh nyan hana peue kheun, sabab tabloe beulangong ngon tateuguen bu jih. Tabloe kanot ngon tateuguen bu, tabloe beulangong ngon tateuguen kuah, tabloe kompor han kiban tapeudeh apui. Teuma soe yue nyan bak tanyoe? Jak bloe kanot, jak bloe beulangong, jak teuguen bu aneuk yatim, bak soe yue bak tanyoe? Nyang geuyue santunan aneuk yatim. Oh, takheun ngat galak. Oh, aneuk yatim galak, eunteuk tabungkôh bu, eunteuk na taboh macam-macam keunan. Teuma tatanyong ubak aneuk yatim, "Ikah soe galak keu péng 50 juta, kah 50 droe kubi péng 1 juta sapo. Ngon kujak bi bu saboh bungkôh, ija krông sikrek, soe galak?" Teuntée jeuet galak i péng jih. Nyang meunan kon lagée tanyoe peugah. Nyan bandum olahan geutanyoe. Nyang keujeuet ureuëng nyang peubuet-buet kareuna Allah, gobnyan memang hana galak keu nyang kon-kon nyan, kan. Nyang kira-kira jih hana lagée kareuna Allah, hana geupeubuet, memang geupeubuet juga droe leubeh tanggong. Tapi ureuëng nyang galak keu ria, galak keu meugah, nyan cukup galak peubuet lagée nyan jih. Hai ka nangkoh peubuet bacut teuk, kan. Nyan geukheun pajoh hareuta aneuk yatim, kan. Ka taborok aneuk yatim tanyoe. Cok aneuk yatim, mita péng, nyan pajoh tanyoe bacut. Nyan han geubi. Bék an taneuk peugah nyan, jangan tagob, kan. Aneuk yatim gob, hareuta gob, tapajoh tanyoe. Aneuk keumuen sekalipun, kan. Aneuk keumuen, aneuk abang, aneuk adék, ka meuninggai gobnyan yatim. Na hareuta droe jih. Nyan geuyue pimpin aneuk yatim nyan bak geutanyoe, hareuta-hareuta jih. Geutanyoe meunyoe na ata droe teuh han jeuet pajoh ata jih. Padahai bunoe ka tateuguen bu jih, tarah bajée jih. Tapi meunyoe na hareuta teuh han jeuet pajoh cit, nyan tugaih geutanyoe. Nyan bah. Keucuali hana hareuta teuh, jeuet tapajoh seukadar untuk keu makanan, ngat udeb jeuet. Nyang tapoya-poya péng jih han jeuet. Nyan meunan cara jih. Nah, nyan barô kon peuturot hawa jih, kan. Nah, bah. Kau nyoe ureuëng awai-awai, asai buet ibadat nyang meurasa galak, nyan kon. Nyan kon. Nyan bah, meuseu galak geujak lam prang. Nyoe bah kujak muprang, nyoe teuk ngon meurumpok ngon ramé-ramé teuk. Nyan han geujak lé nyan. Oh, nyoe syaitan. Yue jak muprang ngat meurumpok ngon ngon. Nyan syaitan. Han geujak geuh nyan. Pajan cit geujak geuh nyan bak buet-buet nyang lagée nyan watée hana galak. Nyan nyang hana syaitan. Tapi meunyoe ka galak nyan ka syaitan, ya. Ya, jadi karena han sanggob bunoe jipeubinasa geutanyoe deungon dosa, deungon maksiat, ya, bah, jipeubinasa geutanyoe deungon hawa nafsu. Ya, taanggab göt, tapi ka hana göt. Ya, nyang paleng le hawa nafsu lom teuh. Nah, tanyoe agam tapeubuet ureueng inong. Óh lheueh buet ka mumat jaroe lom. Ureueng inong ka com jaroe gurée balek-balek lom. Kheun lom nyoe, soe nyang awai mumat jaroe, awai amphon dosa. Kiban tawai mumat jaroe awai amphon dosa, meuseudangkan mumat jaroe ngon ureueng inong hareuem. Pat idong awai mumat jaroe awai amphon dosa. Nyan kon mandum ipeungeut lé syaitan nyan. Nyan, ka mumat jaroe ngon ureueng inong gob. Padahai meunyoe takaji keubiet-keubiet, meuta-eu han jeuet tapeubuet ureueng inong. Nyan, bah. Peubuet jeuet, eu han jeuet. Keucuali han jeuet tapeubuet hana ta-eu. Nyang tu tapeurunoe Fatihah. Beudan peugah nyoe alif, nyoe nun. Hana itu'oh cit alif. Ikheun itu'oh, alif hana itu'oh. Nyan bah, tatuléh teuk, nyan peuleumah nyoe meunoe alif. Nyang barô jeuet takalon, mampu lom dong mak jaroe. Nyan mandum hawa, kan? Nyan bah, oh nyang tajak jih, syaitan han lheueh teuk, kan? Nyan bah. Daripada Nabi alaihi salatu wassalam, maksudnya Nabi berkata, "Qala Iblisu, ya Rabbi wa izzataka la azallu ughwi bani Adama ma dumtu, ma damat arwahuhum fi ajsadihim." Ikheun lé Iblih, "Ya Tuhanku, wa izzatika, demi keumuliaan Droeneuh." Iblih jimeusumpah ngon Allah. Senantiasa aku perbimbang aneuk Adam, selama roh-roh mereka itu dalam tubuh mereka itu. Nah, itu. Jimeusumpah ngon Allah. Tapi peugah sabe-sabe lôn sisa aneuk Adam seulama mantong roh lam tuboh. Geukheun lé Allah, "Demi keutinggian lôn, keumuliaan lôn dan keutinggian lôn, ya mal'un, hai ureueng nyang teulaknat, la azalu aghfiru lahum ma istaghfaru." Senantiasa aku mengampun bagi mereka itu selama meminta ampun. Ya. Nyan, ka peulaloe jeuet, tapi asai lakée amphon, sabe-sabe kupeuamphon. Nyan. An Itaq bin Khalid, daripada Itaq bin Khalid, bahsungguhnya berkata, telah sampai akan aku bahsungguhnya manakala turun firman Allah Ta'ala, "Wa may yaghfirudz dzunuba illallah, wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Ya, teukeuputun ayat nyan. Makna jih, tidak yang mengampun dosa kecuali Allah. Dan padahal tidak berkekalan mereka itu ateueh barang nyang jipeubuet, dan mereka itu mengetahui. Nyan ubai deungoe ayat nyan saha Iblisu alaihi. Nyan bah kan, jidumpéng oleh Iblih, di atasnya Iblih laknat, bi junudihi, dengan tentera-tenteranya Iblih. Hassa turaba ala ra'sihi, dan jipeuek tanoh di ateueh kepala-kepalanya. Wa da'a bil wail, dan menyeru ia dengan kerugian. Iblih dan tentera, kan? Tentera Iblih, syaitan. Nah, bah watée deungoe ayat nyan, bateue ayat nyan jiklik, jiklik, jicok abée, jihambu-hambu bak ulée, kan? Jikheun, ka rugoe tadi. Ka rugoe. Berarti dak tapeulaloe pih geupeuamphon dosa. Hatta ja'athu junuduhu min kulli barrin wa bahrin, barrin wa bahrin. Sehingga datang akannya manusia daripada tiep-tiep darat dan laut. Maka berkata mereka itu, nah, "Ma laka ya Sayyidina?" Nah, ijak bak raja. Kemudian datang akannya Iblih daripada tiep-tiep darat dan laut, ijak lé syaitan. Maka berkata mereka itu, "Ma laka ya Sayyidina?" Ya, tidak bagi engkau, hai penghulu kami. Ya, maka hana lé jalan itu. Ya, qala, ayatun, berkata, bermula ayat, nuzilat fi kitabillahi ta'ala la yadurru ba'daha ahada. Diturunkan dalam kitab Allah Ta'ala tidak mudarat sesudahnya akan seseorang, min bani Adama, daripada aneuk Adam, zambun, oleh dosa. Nyan lheueh trôn ayat nyan, manusia hana lé nyang jeuet keu mudarat meudosa. Asai lakée amphon tapi. Asai ka lakée amphon ka geupeuamphon. Qalu wa ma hiya? Berkata mereka itu, apa dianya? Fa akhbarahum qalu. Maka jibri berita ia Iblis ke mereka itu, qalu, katakan olehmu, naftah lahum abwabal hawa. Nah, maka kami buka bagi mereka itu akan pintu-pintu kerinduan. Fala yatubuna, maka tidak bertobat mereka itu. Wala yastaghfiruna, dan tidak meminta ampun mereka itu. Wa yadhunnuna annahum ala haqqi, dan disangka oleh mereka itu, bahwa mereka itu di atas kebenaran. Ya, faradiya bidzalika, maka senang ia dengan demikian. Nyang lé jipeugah lé teuntra bak atasan. Hana jalan lé bagi droeneuh. Meukiban cit inoe, nyoe lheueh trôn ayat nyoe manusia hana lé nyang mudarat, mandum geupeuamphon dosa. Kiban cara. Meunyoe meunan meunoe. Nyan bah, jipeurunoe kan? Jipeurunoe lé sidroe syaitan. Jinoe tabuka keu awaknyan pintoe-pintoe hawa nafsu. Nyan beugalak. Nyan bah. Jadi laloe jih hana lé tobat, hana lé lakée amphon. Jipike jih peubuet nyan keubeunaran. Nyan ka keu göt lagée nyan laju. Ka göt lagée nyan buet. Nyan hana lé tobat, hana lé lakée amphon. Sang-sang ka nyoe that meunan. Nyan, sabab jih meunan di syaitan jih. Lagée tanyoe seumurah, nah. Meuseu geutanyoe kuto. Nyan peubuet laju. Kuto laju, ah. Meunajih, peunajih laju. Ureuëng nyang galak that seumurah, nyan peugalak laju-laju. Isang. Isang bak geutanyoe lé tasikat ija nyan gohlom gleh. Sikat lom, tasikat lom. Sampai beukah ija-ija. Kareuna han lewat rot deh. Han lewat rot itam, iyue. Ya, meunan kan? Jadi, bak dosa meunan cit. Han lewat iyue peubuet dosa, iyue peubuet keubaikan jih. Ya, iyue peubuet keubaikan nyang han sesuai deungon syarak. Ipeugalak, ya kan? Ipeugalak aju-aju, ipeugalak aju-aju. Sehingga binasa geutanyoe. Ya, meunan kan? Dikalon contoh bak geutanyoe jih cit, kan? Ya, bak geutanyoe ata trek moto, kan? Taeu, takalon tanyoe han leupah ata trek tamaju. Ha, tamaju ata trek, jieu jih, oh, meunan cara. Nyang meunan hai tem peubuet nyang brok. Bah peubuet nyang göt, kan? Ha, bah lagée ureuëng, geutanyoe seumeubeuet cit, kan? Ka seumeubeuet tanyoe di meunasah. Na ureuëng beuet meu-50. Lam kawan 50 nyan na ureuëng beu-o meudua droe. Peue kheun lé ureuëng beu-o nyan? Nyoe teungku han keumah. Nyoe meunyoe sigoe minggu sigoe beuet han keumah. Ureuëng cukôp bangai-bangai. Meukiban cit. Nyoe tapeubeuet laju beuna meunyoe sigoe minggu peuet goe peuet malam. Nah, sidroe teuk nyoe meunan teungku. Ka keuh meudapeubeuet di tanyoe sigoe minggu peuet malam, meugadôh teuk ureuëng. Ya, iyue beuleu ngon beu-o ureuëng. Meunyoe ikheun bék, ya ikheun teungku bék seumeubeuet, kheun pai dijak beuet nyan. Nah, oh nyan keuh nyang bék keuyak tham seumeubeuet. Meunyoe meunan, teungku nyan tatham seumeubeuet han geupatéh. Masyarakat pih beungéh. Kiban cit ngon gadôh beuet. Tayue seumeubeuet di tiep malam ju. Nyan bah. Ngon bék ék jak ureuëng lé, ngon gadôh beuet. Ya, atau tayue kutéb. Nyoe biasa beuet insya, mugreb insya, mugreb insya. Ka sah bak punyueng geuh nyan han sép watée. Tamah watée sijeuem teuk, ka 2 jeuem teuk. Ngon beu-o ureuëng jak. Nyan keuh meunan-meunan jihias lé Iblih, nah. Jadi, jipeuleubeh lom dari batas geutanyoe, nah. Ya, jadi ka beu-o ureuëng, ka gadôh beuet. Nyang peureulée beuet beugadôh. Kiban-kiban nyang cara gadôh jih, nah. Nah, meunan cara jih. Nyan keuh nyan, meukiban cara beutateupeue, kan? Ya, tateupeue, tapi payah tateupeue. Nah, bah hana taturi, toh nyang göt, kan? Toh nyang pasti. Nah, lagèe ureueng beu ibadat. Ipakat geutanyoe jak ibadat. Keupeue ipakat geutanyoe? Nyan, ngat soh rumoh teuh kan. Ngat jeuet teumeucue. Nyoe lôn kupakat gobnyan jak u meuseujid teuh. Kupakat iktikaf bèk woe-woe. Ikah ka operasi ju rumoh gobnyan teuh. Ya, ikah hana turi tanyoe. Peue bit ipakat iktikaf tanyoe simalam beungoh lagi peue pura-pura. Pajan tateupeue, tatawoe. Oh, nyoe keuh tujuan si pulan jih bunoe ipakat lôn iktikaf bèk woe-woe meuseujid. Rupanya na sidroe teuk, ya, tukang kuet di rumoh, ya. Ya, nyan payah tateupeue. Tapi tateupeue, tapi payah tateupeue. Ya, meunan jih, ya. Ya. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu, bahwasanya berkata, aku dengar Rasulullah sallam berkata, qala Allahu ta'ala, "Ya ibna Adama, innaka ma da'autani wa rajautani ghafartu laka ma kana minka wa la ubali." Nah, hai aneuk Adam, bah sungguh engkau selama engkau berdoa akan aku dan engkau harap akan aku, aku ampun bagi engkau. Nah, tidak ada daripada engkau, wa ma kana minka, dan tidak ada daripada engkau, wala ubali, dan tidak menghiraukan. Ya, asai ka lakèe amphon, seulama ka lakèe amphon dan ka harab, geupeuamphon keuh. Ya, nyan hana peue kapike keuh. Peue geupeuamphon lé Allah, peue han. Ya anak Adam, lau balaghat dzunubaka ainani sama. Hai anak Adam, jikalau sampai dosa engkau seupunoh-punoh langét, saboh langét pun dosa, kan? Asai bèk syirik. Kemudian engkau minta ampun akan aku, ghafartu laka, aku ampun bagi engkau, wala ubali. Jangan kamu gundah. Bèk yo keuh. Bèk kapike han amphon lé, kan? Nyoe han paih lé. Punoh saboh donya nyoe dosa, pajan ék geupeuamphon lé Allah. Kan? Rahmat Allah leubeh rayeuk daripada dosa nyang geutanyoe peubuet. Meunyoe tapeugah rayeuk dosa geutanyoe, nyan murtad, kan? Bulan tapeugah han ék geupeuamphon lé, nyan ka leubeh-leubeh lom. Nah, keucuali syirik. Nah, syirik kon rayeuk syirik. Nyan syirik han, ka janji han geupeuamphon, kan? Syarikat Allah. Ya ibna Adama, lau ataitani bi qurabil ardi khataya. Hai aneuk Adam, jikalau engkau datang akan aku dengan seupunoh-punoh bumi keusalahan. Summa laqaitani, kemudian engkau jumpa akan aku, la tusyrik bi syai'an, tidak engkau bersyarikat denganku sesuatu, la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Sungguh aku datangkan engkau dengan seupunoh-punohnya bumi akan pengampunan. Ya. Tapeubuet dosa saboh bumoe punoh, hana pat iduek gob, kan? Dosa kah mandum. Adak iduek, iduek ada dosa kah. Ya, ahli nyan nyang meurumpok deungon lôn, ilakèe amphon. Asai bèk kasyarikat lôn tapi. Nyan dum dosa nyang kapeubuet saboh bumoe bunoe, kutuka ngon peungampunan. Ya, talakèe amphon. Dosa nyan pinah, teuntang nyan peuduek peungampunan. Nyang keu lé Allah, kan? Nah, nyang ban sayang geutanyoe, kan? Nah, wa qad jaa fi hadisi, dan sungguh datang dalam hadis, annahu alaihi wasallam berkata, maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Man lazimal istighfara ja'alallahu lahu bi kulli dhaiqin makhraja." Barang siapa yang lazim istighfar, geujadi lé Allah baginya daripada tiep-tiep keusempitan teumpat keuluar. Meuseu seumpet that-that geutanyoe. Nyan, kan? Ka deuk deuh, kan? Ka deuk hana makanan. Nyan adak hana tameulakèe pih jeuet geupeugah, kan? Lakèe amphon mantong, kan? Lakèe amphon, "Astaghfirullahalazim," lakèe amphon sabe. Nyan cit kana keudroe itu raseuki lé Allah, kan? Nyan, bah. Cit kana ureueng jak jok. Peue lom beuraya-raya takheun. Tatamong lam meuseujid, taklik beuraya-raya laju, kan? "Astaghfirullahalazim. Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn meunan deuk bukan nyoe. Astaghfirullahalazim." Ideungoe lé gob, "Oh, ma teungku nyan deuk that kah. Tajok péng bacut nyan." Ka hana payah lakèe, kan? Hana payah lakèe, keu Saidina Ali duek meulakèe, kan? Saidina Ali ka meunang meulakèe. Watée trok beurita teuk malam na jamé Rasulullah, gobnyan sapeue tan. Ho ho nyang geujak lakée hana. Geujak bak Allah, geuklik teuk. Ya Allah, pakri lôn malée malam jamé Rasulullah, trok bak lôn geuba lé Rasulullah, malée lôn, malée Rasulullah. Pakriban cara, ya Allah, bak Droeneuh neubri raseuki di lôn. Geudeungoe lé sahabat-sahabat laén. Tapaloe lé Ali. Lheueh jiundang geutanyoe u rumoh ureuëng teumalam, ka jipeugah hana sapeue na. Padahai di Ali hana geuundang Abu Bakar, Umar, Utsman u rumoh. Teuma geupeugah lé Rasulullah nyang geupeugah teumalam, nyang geupeugah Fatimah bak Ali teumalam na jamé lôn teumakan-makan inoe bak rumoh Ali. Nyan di Ali hana sapeue na, keuneuk tulak pih hanjeuet. Jadi ban geudeungoe lé sahabat laén Saidina Ali geuklik, hana sapeue na i rumoh, geujak intat makanan. Geubloe makanan di Umar, di Abu Bakar, di Utsman. Sigoe-goe brat unta sapo geubloe, kan. Geujak intat u rumoh Ali, bék malée Ali eunteuk trok jamé. Ya, ban ka hana pat peuduek Ali, ya. Geuplueng di Fatimah bak Ali. Hai Ali, bék lé neumeudoa kheun, raseuki ka peunoh rumoh. Hana pat peuduek eunteuk nyang barô piôh, ha. Ya, dan nyoe meunan mantong. Eunteuk dan khauri mulod hana péng, galak that khauri, hana payah jak meulakée. Tamong lam meuseujid klik bak raya laju, ha. Ya Allah, pakri lôn keuneuk khauri mulod, péng hana, nyoe han kukhauri, gob khauri. Malée lôn neubri ya Allah raseuki. Jideungoe lé ureuëng-ureuëng na péng teuh, ka jok péng keu jih, ka jok geuklik lam meuseujid. Meunan cara jih. Ya, baik, ya. Nyan itu. Nyang ban geupeugah, sibarangkasoe nyang hidup dalam kesempitan, kemudian ilakée amphon. Nyan geubi dalam kesempitan nyan geubi jalan keluar. Wa man kana wa min kulli hammin farja. Dan daripada tiep-tiep kemudahan akan kerenggangan, watée gundah, susah geutanyoe sabe kan. Pakri lôn ék keunong corona nyoe, ék keunong mudah cirét, susah lôn susah. Nyan hana payah jak peugah bak gob hari. Hai buta tapajoh lé bék keunong corona nyoe. Peue hana muphom pajoh, ka ruboh u murông. Ladôm peugah u murông, ladôm peugah u gunong pageue. Nyan, gadoh tameuruboh ngon ruboh. Hana payah jih, lakée amphon. Lakée amphon, astagfirullahalazim. Nyan gadoh keudroe yo. Man kadang keunong, kadang keunong bah hana yo teuh. Ka lakée amphon kan. Man, wab yo mantong ka maté teuh. Dan nyang maté-maté ureuëng ka wab yo kan. Kon wab keujadian jih. Ha lheueh nyan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Ha lheueh nyan geubri raseuki akan nyan ureuëng istighfar lé Allah daripada sekira-kira tidak dapat dikira-kira. Nyan ban ka na raseuki hana sangka-sangka tanyoe kan. Nyan ban ka teungoh taklik na bujak nunggu dak pajoh khauri lé, tu neuklik lom. Ya, ibi nyan kan. Ya, mulai tu ya. Ya. Adak mubak rumoh gob dan lakée doa taklik pih, ya, diseudeukah lé kan. Ya, bah. Meuwasa Aceh, kita baca Samadiyah. Ya Allah, neubi, ya Allah, beuamphon roh arwah po rumoh nyoe, ya Allah, neupeuteumpat lam syeuruga nyang tinggi, ya Allah. Taklik bak raya keudeh. Péng ka lheueh geupasoe lam amplop 100, ka tamah 200 tu. Cuma meunyoe dua krek sapeue ngon basa Arab, salah lom kan. Kan kayue buet seudeukah kan. Ya, meunan kan. Nyan teuk peugah lom. Óh lheueh nyan, óh lheueh meudoa. Gata na, nyoe teungoh kubaca-baca doa. Sang-sang lôn kalon roh po rumoh nyoe geucok lé Allah lam nuraka geuhue lam syeuruga keudeh. Mustajabah that doa geutanyoe malam nyoe. Nyan di po rumoh sang ka nyoe that. Ada sulet, sulet keu meucue. Ya, meunan jih, ya. Nah, jadi geubri raseuki lé Allah dengan kira-kira tidak terkira-kira. Nah, maka wallahu a'lam bishawab. Bék tajangkau ureuëng. Bék tajangkau ureuëng han jeuet. Miseue lagée tanyoe peupanyang seumayang bak jamaah. Keu na makmum 10. Tanyoe bak 10 nyan. Meunyoe taseumayang beutreb pakriban, bagah jeuet beutreb. Nyan barô jeuet. Alheuh nyan teungoh taseumayang bék tamong ureuëng laén. Meunyoe tamong ureuëng laén sidroe teuk, ka jeuet keu 11. Ureuëng laén hana jiteupeue masalah nyan, masalah tanyoe bunoe. Nyan hana jipanyang lé, adak ka janji ureuëng 10 bunoe peuet. Panyang hana jipanyang lé. Karena meukarat ureuëng sidroe. Jadi bak takuteb péng bunoe untuk peugét gas, beuék tajangkau ureuëng. Nyan bunoe, padum geutanyoe 20. Nyan, nyoe teuk takeubah beutôi, jeuet-jeuet keu mandum. Tapi meunyoe na ureuëng nyang laén nyang hana jiteupeue, ka tanyong sigoe teuk. Nyan, meunan kan? Ka tanyong sigoe teuk bak ureuëng nyan. Meuhat ureuëng nyan hareuem jih. Nyan, meunan. Nyan keuh beuék jangkau, beuék tabatasi ureuëng. Nyan, meunan. Sabab ladôm ureuëng beungéh jih. Nyan, meunan. Saban mandum. Saban galak. Ladôm galak, ladôm hana galak. Nyan jidong rot peureukeun hibah bisawab. Meunyoe memang ka adat lagée nyan, wajéb balah jih. Nah, bah kan? Sabab hibah bisawab, hibah bisawab keuh peureulée keu balasan. Dan teukeudi tamé kado tanyoe, tabalot ija. Watée jiploh di po rumoh nyan ija reuhiek, nyan jeuet jak pulang. Ha, nyoe pat kado droeneuh mé kado baroe reuhiek ija, cok pulang. Pakon jipulang? Sabab jih singoh ibadah. Hana teumpat bloe ija reuhiek lah. Ya, nyan ibloe nyang göt lalu jih. Nyan kheun hibah bisawab kan. Nyan keuh kawan bak peugah bunoe. Ijih keunong jih hana. Jipulang pih hana mangat. Nyan jeuet keu dosa. Kan? Jih jeuet keu dosa, nyoe hana dosa, hana teupeue. Kon ureuëng nyang teurimong bunoe. Ha, tanyoe ka hana teupeue ija bak toko bunoe tabloe bala pulang lipat kan. Peue na reuhiek, peue hana, hana teupeue tamé jih jih. Tapi di jih, teubuka reuhiek. Ha, meunyoe tapulang, hana mangat. Ha, bak oh han tapulang, hana tapaké. Ha, meudosa itu jih. Ha, nyan keuh hibah bisawab. Hibah bisawab wajéb, hana. Hibah? Hibah bisawab wajéb, hana. Hana, hana wajéb. Ada hibah biasa, hana wajéb jih. Teuma geukheun hibah bisawab, tanyoe na peungharapan preh pulang. Jadi, cok kala lam donya kan. Nyoe kubagi. Cok kawin aneuk lôn, hibah keu lôn. Ya, keu hibah bisawab. Nah, jadi beungéh jih. Sabab nyan cit ada keujadian macam nyan. Jadi, sidroe ureuëng, gobnyan galak that bantu-bantu syedara geuh. Asai peugah nyoe uroe pulan, bajak kitab linto ngon lôn geuh. Jadi, nyan ka sibok geuh. Ka sibok juga bloe breueh, juga bajée segala macam. Gobnyan beuna tabak saboh. Jadi, ka gobnyan, kan. Memang peue na tujuan, pulang peue hana. Tiba-tiba, akai trok keudeh hana peubuet. Hana peubuet bajée nyan pulang. Diboh teuh, diboh ipo rumoh. Jadi, trok keu mita bak lôn. Nyoe bila na acara-acara lom, peugah ka bak ka jih. Nyan bèk lé neubi mé buet jih. Jeuet. Malèe geutanyoe. Payah boh mandum. Jadi, geutanyoe tapeugah nyoe kon göt. Hai droe meunoe, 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 meunoe keujadian. Nyan, meubeungèh geutanyoe. Hai peujeuet teuma barokon meusaboh nyan kumè dong, bubajèe hantom lagèe peugah meukulat, peujeuet nyoe ka meukulat. Peujeuet bak kumè keunan ka meukulat. Kon meunan. Tanyoe watèe na teguran, hanjeuet beungèh. Pat tateupeue teuma barokon hana meupeugah. Kadang pih barokon meupeugah ka pih iboh ni, hana ipeugah, nyoe barô na ureueng peugah. Jadi, harôh sadari peugah. Ya, bèk tapike wai lôn. Beungèh keucil. Beungèh laju-laju. Ya, masa boh nyan ka kumè hana. Ya, nyan keuh masalah. Jadi, meunyoe bak ureueng nyang hana muphom huköm, seubeunarnya nyang keuneuk peugah han sah tasroh pakon. Mè kado. Cukup. Peue tamè lé. Phon buta tamè teuma. Tamè péng mantong 20 ribèe, phon tajak mè keuh. Peue cit tamè teuma. Tiap bloe kompor gas. Ya. Jadi bak mè mantong nyoe hana seunang mantong. Nyang seunang nyan 20 ribèe, tapi karena hana meu'oh kan. Hana meu'oh sagai kan. Tajak bloe kompor gas. Ka padum. Ka 250. Nyan mantong lé ka hanjeuet keubuet. Ya, meunan. Di ureueng balah pih meunan. Ladôm ureueng jibeungèh, jak mè jai-jai that. Nyoe pat teucok lam balah. Ya, bah jak mè pulsa keunoe kan. Keunan tu bak meunan ureueng mè hadiah. Ya, meunan. Nyan keuh jih payah muphom beutôi-beutôi bidang nyan. Ya, bah. Hai tapeubuet jeuet. Tetapi, buet hanjeuet keubuet. Ya. Ya, mandum buet galak-galak tu. Lagèe peujuek jamaah. Jamaah umrah, jamaah haji. Hana galak tu. Meunoe lôn peugah hana galak. Lôn watèe di luwa neugri tukang peujuek ureueng. Kon lôn pakat. Gob iba lôn, iba lôn tukang peujuek. Ketua tukang pakat. Enteuk watèe woe gohlom trok rumoh ka ipeugah, "Hana keumah bak jih." Peue hana keumah? Habéh manoe-manoe jih. Man keupeue jak? Nyan keuh hana tajak. Bak abang tanyoe uroe nyan ka lheueh dapat, ka lheueh tajak. Bak abang peurumoh hana tajak. Nyang mangat peujak abang nyoe peujok. Nyan meunan-meunan buet. Meunan-meunan nyan. Ha, berarti buet nyan buet usaha, kan? Ya, meunan. Jadi tanyoe seperti bèk that tapeuko nyan. Meunyoe kira-kira sanggob tajak. Hana sanggob bèk tapeusak jih, kan? Bèk tapeusak. Keumudian ureueng hai jak. Mandum ngon peurumoh. Tanyoe neuteubiet mandum keunoe inong agam, tanyoe tiep sijok teungku pulan, gobnyan keuneuk beurangkat umrah. 10 goe deungon peurumoh, limong droe ureueng jak. Nyan keuh tanda hana seunang. Nyang cukôp parah lom, keupeue dayah peuteubiet inong agam peurumoh gob. Peurumoh gob ka tajak goe. Keuh ka habéh lagèe. Nyan keuh meunan-meunan buet nyoe. Teuma bèk tapeusijuek, tapeusijuek bèe-bèe ureueng tem. Padum droe ureueng nyang seunang, nyoe. Nyoe kiban tapeusijuek teungku jih. Oh, jeuet hai. Jeuet baju padum na, nyang kana lhèe teumpat. Laén meunyoe jak lom jeuet cit hana pih jeuet. Tapi meunyoe hôi cara paksa, meunan han jeuet jih. Nyoe han tajak, na mangat nyoe. Teungku imum lé bunoe beungoh pèk-pèk. Dia tuboh, dia ho, dia asa. Han tajak lah, bah tajak keudéh. Nyan keuh na hana keubuet-buet. Ya. Ya, jadi kamoe tuka, ya. Kamoe tuka peubuet. Nyang seubeutôi jih, nyang bri santunan ureueng jak wajéb bri keu ureueng tinggai. Kon ureueng tinggai jok ureueng jak. Nyang balek. Nyang meunan jih, ya. Nyang sibuk tanyoe, sibuk bak hana urusan. Leubeh, leubeh. Ilôn dari glé-glé trok keunoe, jak bak lôn. Bai dukon lôn, lôn tunggu, peue jak peugah bak lôn. Ha, jak peugah, nyoe teungku neumita jamaah umrah. Droeneuh, kon na seumeubeuet-seumeubeuet teuk, jakoe ureueng teuk nyang jak umrah, jak droeneuh. Nyan insya Allah teuk nyang dayah-dayah droeneuh lheueh. Jadi lôn hana jeuet jaweueb karena meulikot gurèe bacut dah. Bai lôn prinsip lôn ka meunan. Prinsip lôn. Ilôn meuineuk jak, meunyoe kira-kira jeuet meularat, bèk ilèe kajak. Peue tiep jakoe ureueng nyang ka pulo tanoh-tanoh, keu kuku, keu meunoe pulan, meunoe pulen. Geutanyoe niet laén. Ya, kan? Sidroe teuk ka na péng sidum noe, dua droe ka na péng sidum noe. Nyang ban tujuan. Keuneuk na jeuet keubuet. Bah? Bahaya. Nyang keu maka jih, huköm-huköm ka mubalek. Huköm-huköm ka mubalek. Jih ata tapeugah unoe jih, ata hawa kheun. Ha, hawa. Jih nyang keu lheueh tapeugah, eunteuk ka rupanya tapeugah. Thon 2024, kamoe peuduek dakwah di Glee-Glee, desa Masjid Glee-Glee Panyang. Nyang dakwah Ahmad Perti. Jadi, gobnyan na ék lé beudakwah sijeuem, karena ka lheueh keunong kuda. Hana nyang geutanyong laju, nyang peudakwah ka seb, keu na ék lé peugah haba. Peue nyang peureulée tanyong, tanyong laju. Jadi, geubeudôh sidroe ureueng inong, geunyok jaroe. "Abu, jameun jinoe ulama toh nyang gata ikot? Hana ulama lé jinoe, nyang na seperti prang kabak wan tujoh gob." Nyang kurang keujeut. Cuma tetap peugah nyan, gangka menghina, tapi memang lagée nyan jih. Memang lagée nyan. Jadi, nyan teungku-teungku ramé tu, maka geujak Abu jih kan, murid-murid gobnyan kan teungku ramé di Ulée Glé, ka jak. Ka musibah malam nyoe. Ka jak buka trup ya, Abu. Ka musibah. Dengan nyan jih kan. Anak. Oke, kemudian, waktu kala di Ulée Imam Syafi'i, rubah tungkat bak jaroe. Jiplueng ureueng, cok tungkat, beudôh jijok. Geucok péng 2000 dinar geujok. 4000 dinar. Jai that lagée, ha, hana jai nyoe. Ikah tuboh kah ban saboh, ka fokuskan untuk lôn, untuk bantu lôn. Dari hideh ka plueng jak peubeudôh tungkat lôn. Ilôn kon nyoe mantong péng lôn. Na lom rumoh kheun. Teuma nyoe kujok keu kah 4000 dinar. Barô cocok, kana ikah jiwa kah na ka pakai keu lôn, lôn bina péng rumoh kujok keu kah mandum. Ya. Nyang keumeunan-meunan contoh jih. Ya, nyang keujeuet kana saboh geupeugah, saboh paling berbahaya, syuhul muta'. Ya, gurée nyang difanatikkan orang. Fanatik that ureueng keu gobnyan. Gobnyan hana jok-jok keu gob. Ata gob mantong teurimong. Inoe jok gobnyan seudeukah, ideh jok gobnyan seudeukah, sehingga kaya gobnyan. Keu gob hana jok-jok. Nyan paleng beubahaya that syuhul muta'. Nyang bak gobnyan ka nyoe that meunan. Nyan ureueng deuek di sampéng rumoh hana geurumoh gobnyan. Ya, teurimong-teurimong saja gobnyan. Ya, tapi, toh bak khauri mulod, han geujeuet teubiet cit. Ata gob di lam khauri mulod. Ya, nyang penting keu khauri rigo kan. Keu khauri rigo, keu murit nyoe kon. Ya, lakée cit lom bu bak gob. Man, beupat-pat nyang ka salah geukheun lé Ahmad Perti, no? Hana lé ulama jameun jinoe, nyang na jeuet putih prang kabak ban tujoh gob. Ya. Kan teuntèe lagèe tujoh gob. Lagèe nyan. Nyan keuh salah peumahaman. Geuyue khanuri mulod. Kon geuyue peugöt khanuri mulod. Geutanyoe kon peukeue. Di gob na, geutanyoe beuna. Jadi khanuri mulod ka hana mungken lagèe gob. Di gob ék isie leumo. Geutanyoe ék kaméng. Di gob ék isie kaméng. Geutanyoe ék manok, kon lôn ék. Peue meucéh keudeh, peue meuria suka keudeh. Nyang sanggob geutanyoe uroe lahé Nabi, tabungkôh bu meupeuet boh keu aneuk yatim. Nyan meunan sanggob. Nyan keuh khanuri mulod cit. Cuma keuntungan hana. Keuntungan. Geutanyoe khanuri akikah, nyang göt khanuri akikah kiban. Lheueh masak sie kaméng, boh lam keureutah jak mè rata rumoh. Nyang meunan nyang paleng göt. Tapi hana sempurna bak tanyoe. Ubé-abé ka habéh. Tapi meunyoe tahôi rumoh, Ka meuteumé kaméng lom teuh. Dia akikah saboh kaméng. Imé di bukan, di bukan tapudong zakat rumoh, peue bak uni. Bak rumoh. Mampu hai kawé. Nah, buat. Ilôn kon peugah, na nyang peureunah watèe trok ceurita rot pike. Na ureueng di Idi nyoe cit. Geupeugöt khanduri ulang tahun aneuk. Na geutabuen bu dan geuboh mi lam kotak-kotak. Jadi geuundang teuh di, geuundang di aneuk geuundang ngon di. Di gobnyan geuundang mak di. Óh watèe trok keunan, mak jak sigoe ngon aneuk bunoe. Jijak jibak ngon, ulang tahun ngon. Aneuk miet bubeuet beutôi, sikula-sikula SD. Mak geujak cit, watèe peusilakan pajoh bu eunteuk, mak mantong pajoh bu. Aneuk hana pajoh bu. Iji preh eunteuk watèe trok acara ulang tahun eunteuk poh 3, jok duek mi bak aneuk sapo. Nyan bah. Jadi, mak pajoh bu, ka keuingieng mak pajoh bu. Nyan ban keujadian di. Jadi, kon khusus mita péng, khusus mita péng. Na di kubur. Mantong geupeugah Nabi, terdahulu 1 dirham daripada 1000 dirham. Leubeh le pahala tameuseudeukah saboh dirham meumandang 1000 dirham. Nyoe lagèe nyambung kan. Kan meunyoe tajok kon kareuna malèe, hana peue. Nyang hanjeuet kareuna malèe teuh. Tapi meunyoe ureueng nyang peumiyueb han malèe geutanyoe, nyang malèe geutanyoe ureueng watèe. Nyan, beutôi ureueng watèe. Kana teuh meujan-jan, ban trok ureueng teuhoreumat. Ka peugah geutanyoe, hai teungku fulan, hai. Rencana geutanyoe hana tameurumpok, peugah hana tameurumpok. Hana péng, nyang na péng cuma cit sajan teuh 20.000. Kai cukéh teungku goe. Hai teungku fulan, Pak fulan, Pak. Hai dah meujeulém dak meurumpok teuh péng na 20 tajok keu nyan ka hana tanyoe. Nyang meunan ikheun nyang hana ikhlaih. Tapi meunyoe keu bawah nyoe hana ikhlaih, hana ikhlaih, karena nyoe hana malèe. Aneuk yatim pun malèe. Ilôn watèe meundengar beubanton nyoe lôn beuet. Di teubiet kamoe, peunageuh, teubiet kamoe meujak woe. Abu Kutasung ka lam moto. Ka geuneueng beurangkat geutanyoe nak woe. Jadi, nyang meurumpok tu ureueng inong cong jaroe hana piôh-piôh. Jisén teuma lôn. Teungku, Abu Kutasung, Pak. Hana lôn peurumoh nyoe. Teungku Abu Kutasung, Pak. Hana lôn peurumoh cit. Itu keh lôn. Teungku Abu Kutasung, Pak. Kacok ka kuwoe rumoh tu. Entah nyoe, aneuk nyoe. Ai woi tanyoe beukiban dari meurumpok. Bila pakat jak igoe lam tiba-tiba. Langkeh meunyoe péng. Kacok tu kuwoe rumoh tu. Oke, apa lagi, lagi?